Nilip karbi rong saramai tomen karbi customary lo alu thui ka chiron pon. Lakhain korapo nilip MEC constituency ka parlo. Chokihala indoor stadium open stage along Matiwanga cheklo ni phai siarni karbi customary lo alu thui ka chiron pon. Bangso frang nilip rong sara tum don pen nilip local andam si video pen kenang jasa hai hui chingwaidam. Bangso pi indoor stadium open stage along chingrum thusi karbi customary lo alu thui chiron pon. Bangso karbi customary lo alu thui lake karbi atum amethang pensi ason tinta chepare chepakeng ponjia panmate kechok che kachung hu chong hi pen chenglok pisok en pinan kedo ason tinta kechok chena thuan kaching sai ponjia pan aron hai hui aron kachini jia pansi bangso lo thui chiron ponlo bangso long nile brong asara mai kong chun bang akhai bidu be pen chenglok pinan nile palong ong dung rong asar tum chetong dun pen aron alu thui chedeng dun rinti Nilipen Philip Tiso Loti Kimi News Karbi Anglong. To sir, nal tum pini ka chingru malam the than poi tha. To la pini le tum Nilip hawar Karbi rong sara me ki chingru malam the lai. Ching si bang lai lo le tum tu dada le tum rong arong tin la DDBC Village Development Council la putha. Le tum ka census ting la pen government ka census ka chiton te putha. La su ko chiton ja pan chingwar ja phansi Nilip blok video ka hai pian lo tum chiton la la so chitong det na phi alang sisteme la ka do ko be officially document ka do ko be pen pang nelai si council la long sisteme alang li puthot pale ko si ang chang ki dulo la so jo det ko phe ni to mako la council autonomous council pen nangke ron thu jitu asomari lo ateng pen rong ke chong hi go kang hu punon alu chuk en punon pinan ke du punon la ka du ko ke chok chi ke li dam di ka thak long an kang sai ponja pan du asomari lo book ta dulo la pen case ki pinang ji la bang sang dengan stami tuman restart pakni dulo nomor 5 case restart dulo la so restart teng lu sinon ke arong tin ar dilo ang kang pi stami la so kang sai asomari lo ateng lu si isa ko si along sa aluta na policy ni dum thot ni le bhawata chiron To sir. To ni nilip angkang long karbi rong asara mai. Nilip hawara amai long itum la rong asara kang sai naya aron ateng pen labangso alu ni tum al council pen a tijo sepini ni tum ada nilip chuke hola pen state long sinon ni tum cheron bomba labangso cheron re apang setami totawata bagi kepen nilitum nilip development block a video kai pial apam chetong nam si nilitum situla rong asar pen nilitum sensas la TVDC aputhak nilitum sensas alo setamini ki bajir dam lo chingki chethan nam lo asa daka chethan nong setamini tum mesen pen video bajo setamini tum kan mesen alam chaknam kitum hal dak judet pen sa ku puthon nilitum na makso lo bini non cheron pon bom lo lanvel lo abang so aldo ke ron long PPC aketap si ron pon lo la ladak nilitum karbi rong asar mai mane karbi customary lo arona teng pen ini tum situ ladak rong arlo ini cengwai ceng sai bune sidamen labang so arona teng pesen non ini tum sai pon long ko asoron ini tum han alu do asoron sini non itu cepat